Hale hale ke aloha i Haʻikū e i e enieni mai kona aloha, kona aloha ma luna nō o ʻĀwinikū. Ke poʻi a ke kai o ka peku, kai ʻauʻau maka ke aloha, kona aloha, kona aloha ke piʻi walawalaoni ana i ka manawa me he manu ala. Tūlulu i ka hulu o ka manu, ka wei ʻami o ka maka e hai. ʻO te awe, ʻo te awe, ʻo te awe ʻōʻōpa ke neʻe nei ma kahakai o ka maka e hai ka honua nalu. ʻO ke awe, ʻo te awe, ʻO te awe ʻōʻōpa ke neʻe nei ma kahakai o ka maka e hai ka honua nalu. Ua pae ʻo ka maka ʻeha i ka nalu, ua pae, ua pae, ua pae ʻo ka maka ʻeha i ka nalu, ua pae, ua pae, ua pae. Mahalo, mahalo a nui iā ʻoukou pākahi a pau no ko ʻoukou hele ʻana mai kēia ahiahi a no kēia kākoʻo ʻana a ka a mākou ma kēia hōʻikeʻike. He mea nui kēia na mākou, kēia hālau, kēia ʻohana. Um, mahalo, mahalo, mahalo. We are glad to be here this evening. We are grateful for your presence and for your support. Uh, this next mele that we would like to do for you, taught to us by Uncle George Holokai. And he learned this in his younger days uh, from a kumuhula by the name of Lillian Makaena. And the dances that she knew were, were quite unusual. And this next dance is no exception. Uh, it's one of the few that we've seen that combine ceremonial aspects that's outside of hula, uh, within the hula itself. There are a couple of hula that we know of today, and even some are practiced, where there are um, ceremonial aspects hidden within the choreography, hidden within the, the poetry of the mele itself. But not with this one. This one is right there, right in your alo, right in your face. And it's a fishing dance. And we have much to thank, not only to Lillian Makaena, but also to Uncle George for having the foresight to make sure that this dance was remembered and taught uh, from generation to generation. This dance gives us many clues into the mindset of not only fishermen and po'ehula, but also our people, the people of old, the ancients, our, our kupuna. And so, you know, I'm 44 years old and I'm having delusions of grandeur that I still dance. For this particular dance, this is one of the few times that I'll be able to do it because the knees is just gonna go already. Makaukau. ʻAe, kanaka o ke kai. Ke poʻo. Ke poʻo o ka iʻa me ʻoe ia, ʻo ka ʻiʻo o ka iʻa me aʻu ia. E haʻa, e haʻa tohu pihapiha, e haʻa, e haʻa tohu pihapiha. Ua lā o ka iʻa me ʻoe ia, ʻo ka ʻiʻo o ka iʻa me aʻu ia. E haʻa, e haʻa tohu pihapiha, e haʻa, e haʻa tohu pihapiha. Ka iwi o ka iʻa me ʻoe ia, ʻo ka ʻiʻo o ka iʻa me aʻu ia. E haʻa, e haʻa tohu pihapiha, e haʻa, e haʻa tohu pihapiha. Ka hiʻu o ka iʻa me ʻoe ia, ʻo ka ʻiʻo o ka iʻa me aʻu ia. E haʻa, e haʻa tohu pihapiha, e haʻa, e haʻa tohu pihapiha. Haʻina ʻia mai nā tapuana, ʻo ka ʻiʻo o ka iʻa me aʻu ia. E haʻa, e haʻa tohu pihapiha, e haʻa, e haʻa tohu pihapiha. He inoa nō kanaka o ke kai. Hanu o Talauaʻi Makunoi Tapolio Tawaialo Aloha i ke kapa e kukai Tipalai i lohe noi tanu Noi mai la ka lehua maka noi Noi ka lehua maka noi Noi vivo ole i ke anu Hanu i ke ala ki papaola e Ala ke kui kui lima kanaka O mauna hina e E hina No paha o au wale no E hina no e paha ka ua E ta ahanui e Ali ala e he anu He anu wale no e E El e ia e tama e tona motu o tona motu e tama e awa ia o te tama e tama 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 e te hulinu o te tama e tama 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 e te huli e hulihia papio a ilalo i te alo hulihia sainu o tu tamati lohe lohe o tahana ana ia i hiti o hule hule ta ia ta alihi me pohaku me taupena tu o ihu ani ani o gaunu o honiu o lani o la'a o te ave ai tu ai tu la la ahia nana i halapebe ta honua o ta motu uaha ale ia e te tiu elota i ta pu'u tō elo lohia kanaloa e ie ie. He uala, he ua, he ua pi mai, no e no e hala, hala uloa olono, olono e. Pa'anapali itahana ituai Ohako ele ele Abele hutamalama Ano i makali Li ili tahanai ai ai eu he eu no kalahiki hiki mai tarangi na ue ue tahonu I tahana te ola inui Moe pono ole ko upo Nani hoai kalakalai I tahana taniu ia mau ke kai.